Grace, kumusta? Apay a kasta ti langam? Kasla nauneg ti pampanunotem? Ha? Sika met gayam dayta, Rowena. Nakasangpetka gayamen? O ket, kumusta ngay ti bakasionmo? Ay, enjoy met, ngem makabannog. Ay, wen, daytoy ti pasalubongko kenka. Ay, wow! Agyamanak ditoy pasalubongmo, a, Rowena. Awan aniamanna. Ket, apay ngarud a naguneg ti pampanunotem itay? Adda kadi problemam? Problemak ngarud no pangalaak iti kuarta a pagpa-check up-ko ken ni Manong. Ni, apay kadi ni Manongmo? Naan-ano? Ay, adda ngarud sakitna iti kidney, friend. Ket kasapulanna ti agpa-check up manen. Nairanrana pay met a naikkatakon iti pagtrabtrabahuak. Ket saan met a makapagtrabaho ni Nanang, ta baket metten. Isu a kasapulak unay ti financial, friend. Kasta kadi, friend? Wen. Baka adda met mairekomendam a trabaho para kaniak, friend. Sige. Dika agdanag. Agdamagak. Awaganka a dagus no adda masapulak. Agpakadaak ngaruden, ha, ta amangan no birbirokendakon idiay balay. Ala, wen, friend. Salamat, ha. Urayek ngarud ti awagmo. Hello? Hello, Grace! Agsapsapul ni Uncle-mi Adencio iti tagaluto idiay Minasan. Kayatmo kadi? Ala, wen a! Interesadoak, friend! O sige, agsaganaka ngarud a ta kuyoganka a mapan idiay. Wen, friend. Agyamanak. Wen, umayakon. Nanang, agbatikayo pay laeng ditoy balay a. Dakayo pay laeng ti makaammo ken ni Manong. Ta innak kitaen ti pagtrabahuan nga inyawag ti gayyemko. Agsubliak met laeng a dagus, Nanang. Ala, anakko, agan-annadka ngarud a kanayon. Naimbag nga agsapayo, Uncle Dencio. Isu ni Grace a friend ko. Ti agsapsapul iti trabaho. Naimbag nga agsapayo. Siak ni Grace. Kasta met kadakayo, naimbag nga agsapayo met. No kasta ngarud, mangrugikan inton bigat, Grace. Agtrabahokan ditoy balay. Ti trabahom ket ilutuam dagiti tao nga agtrabtrabaho idiay pagminasan. Wen, Uncle. Agyamanak unay iti impaayyo a trabaho. Kumusta ngay, anakko? Kumusta ti napanmo kinita a pagtrabahuam? Nasayaat, Nanang. Naanus ni Tata Dencio nga agbalin nga amok. Mangrugiakon a dagus inton bigat, Nanang. Maipa-check up-tanton ni Manong. Nailutom kadi aminen a makan, balasangko? Wen, Tata, nakasaganan ti amin. No kasta, mapantan. Itulodta pay dagiti makan idiay pagminminasanda. Wen, Tata. Addakay gayamen, Uncle. Asino ngay dayta napintas a balasang a kaduayo? Isu ni Grace, Rolly. Ti kabarbaro a paralutotayo. Hello. Siak gayam ni Grace. Siak met ni Rolly. Oh, daytoy ti sueldom iti makabulan, Grace. Ket mabalinka nga ag-day off no bigat. Agyamanak unay, Tata. Aramatek daytoy nasueldok ita. Ta ipa-check up-ko ni manongko. Nay, mayat met ti isemmo a sumungad, anakko. Adda kadi napintas a damag nga isangpetmo? Ala, Nanang, naalakon ti umuna a sueldok. Inta ipa-check up metten ni Manong inton bigat. Day off-ko ngamin. Ay na, agyamanak, anakko, gapu iti sakripisiom kadakami iti kabsatmo. Sika ti mangisaksakad iti panagbiagtayo manipud natay ti amam. Ipatpategkayo ngamin, Nanang. Ket aramidek ti amin a kabaelak tapno maipa-check up-tayo ni Manong. Ala, maturogtayo a masapa. Ta masapatayo nga ipa-check up ni Manong inton bigat. Saanen nga agkurkuri ti dua a kidney ti pasiente, ma'am. Kasapulannan ti agdialysis. Ngem no adda mabirukanyo a donor, maymayat, ta masukatan ti kidneyna. Kasta kadi, Dok. Sige ngarud, Doktor. Agyamankami. Anakko, kasano daytoyen ngay? Pangalaantayo iti kuarta a pagpadialysis ti kabsatmo. Dikay agdanag, Nanang. Siak ti makaammo. Agdiskitarak iti mausar. Oh, Grace, apay a kasta ti langam? Napukaw metten ti nasam-it nga isemmo. Adda kadi problema? Wen ngarud, Rolly. Adu ti problemak. Ngem, saanmon a pakakumikuman ti problemak. Daytoyen ti kanenyo. Umaykayon ta inkayo manganen. Ala, no kasta ngarud, agyamankami iti daytoy taraon nga insaganam. Awan aniamanna, Rolly. Trabahok ti mangiluto kadakayo. Ala, sige, agpakadaakon. Ta agsubliak ngamin iti balay ni Tata Dencio. Adu pay ngamin ti aramidek idiay. Ay, uray dayta napanangmingmingmo ken ni Grace, Pare Rolly. Dandanin pay matinnagen dayta kaldero nga iggemmo. Nagpintas met ngamin ni Grace, pare. Ken nalag-an ti rikna kenkuana. Uy, agayatkan sa metten ken ni Grace, pare. Awan dagasna, pare. Baroak ken balasang met. Ala, umaykay ketdi ta mangantayon. Kumustakan, Insan Rolly? Ita la makitaka manen a. Nasayaat latta, Rowena. O, adda man damagek, insan? Oh, ania ti damagem, insan? Am-ammom kadi ni Grace? Wen a, nabayag a gayyemko ni Grace. Apay aya? No kasta, adda cellphone number-na kenka? Ket wen a, ta gayyemko ket ngarud. Apay a damdamagem ti cellphone number-na? Kayatko ngarud nga alaen ti cellphone number-na, insan. Kursunadam sa met ti gayyemko, insan. Kayatko nga am-ammoen iti husto ni Grace, insan. Alan, tay numerona, ta awagak inton madamdama, kalpasan ti trabahomi. Sika talaga, insan. Sige, mabiit laeng ngarud. Ngem ne, dimo luklukuen diay gayyemko. Nasingpet daydiay ken nagaget. Wen, dika kadi agdanag, insan. Ne, asino ngata toy umaw-awag? Hello? Asinoda kadi? Hello, Grace. Ni Rolly daytoy. Ay, sika met gayam, Rolly. Apay kadi nga umaw-awagka? Ken nangalaam iti number-ko? Innala ken insanko Rowena ti number-mo. Immawagak, ta kayatka koma nga imbitaren iti panagkasangayko inton madamdama iti balay da Uncle Dencio. Ay, agyamanak iti panangimbitarmo kaniak, a. Ngem, diak masigurado no makaumayak. Ngamin, kadkaduaek ni Nanang a mangas-asikaso ken ni manongko. Kasta kadi? Ala, sapay koma ta makaatenderka. Namnamaak ti kaaddanto. Oh, Rolly, addaka met? Wen, Grace, immayak ta umayka koma ipakada ken ni nanangmo ta sunduenka. Grace, asino ti kasarsaritam dita, anakko? Hello, Auntie. Naimbag a malemyo. Siak gayam ni Rolly. Maysaak a trabahador idiay minasan nga pagtrabtrabahuan ni Grace. Ay, naimbag a malemmo met, barok. Immayak, ta ipakadak koma kadakayo ni Grace. Ta imbitarek ti birthday idiay ayan da Uncle Dencio. Nalake, mabalin latta met a, barok. Tapno makaaliwaksay met sagpaminsan ti anakko. Nang, uray saanak koma a mapan. Ala, mapanka ketdi. Kababain met ken ni Rolly, a. Umaynaka pay sukonenen. Ha? Sige. Mabiit laeng ngarud, Rolly, ha? Ta agpellesak. Wen, Grace, urayenka. Ha? Nagpartaken ni Pare Rolly. Isuda kadin ken ni Grace, Rowena? Ha? Saan pay. Ngem ti ammok ket agayat ni Insan Rolly ken ni Grace. Ket no innalanna ti cellphone number ni Grace kaniak. Ania? Rolly, apay a ditoy balay ni uncle mo a Dencio ti nagbirthday-am? Saan nga iti balayyo? Awanen balaymi, Grace. Inlakomin, sipud pimmusay da nanang ken tatangko gapu iti aksidente idi ubingak pay. Isu a ni Uncle Dencio ti nangpadakkel kaniak. Isu ti nagbalin a tatangkon. Ania? Diak namnamaen a kasta gayam ti napasamak iti biagmo, Rolly. Makipagladingitak iti kaawan dagiti dadakkelmo. Awan aniamanna, Grace. Naragsakak ketdi a ta naam-ammoka. Kasta met kaniak, Rolly. Naragsakak ta nagam-ammota. Adda koma ipudnok kenka. Ania kadi dayta, Rolly? Kinapudnona, agayatak kenka idi damo pay laeng a makitaka. Adda kadin nobiom? Ah? Ni, awan pay nobiok, Rolly. Diak pay napadasan ti nakipagrelasion, agingga iti kastoy a tawenko. Ta nakatutokak laeng a mangtulong kada nanang ken manongko. No kasta, palubosannak nga agarem kenka? Ha? No la ketdi a ta maanusam ti manguray iti sungbatko. Wen, palubosanka, Rolly. Itaak laeng met a nakarikna iti kastoy ket sapay koma ta saanak a mapaay iti kamaudiananna. Dika madanagan, Grace. Ipanamnamak kenka. Napudno ti ayatko kenka. Grace, immawag ni nanangmo. Intarayda ni manongmo idiay ospital. Agsaganaka ta mapanmo kitaen. Ha? Wen, tata. Mapanak ngarud. Ay na, anakko, nakaro ti sakit ni manongmo. Kasta ti imbaga ti doktor kaniak. Diosko. Masapul kano a mamintinar diay mamidua iti maysa Domingo ti panagdialysisna. Pangalaanta ngay iti kuarta nga aramatenda, anakko? Dikay madanagan, nanang. Siak ti makaammo iti kuarta nga usaren ni manong. Agaggagetak pay iti panagtrabahok, nanang. Apay a sika ti nangitulod iti kanenmi, Insan Rowena? Ayan ni Grace? Awan ni Grace, insan. Nagawid, ta intarayda ni manongna idiay ospital. Apay, naan-ano ni manongna? Ay, kimmaro a ti sakitna iti kidney. Masapul kano ngamin nga agdialysis. Ania? Kasta kadi, insan? Wen, insan. Kumusta, Grace? Nakasublika gayamen. Kumusta ni manongmo? Nasayaat met, Rolly. Ngem kasapulan ni manong ti agpadialysis iti mamidua iti maysa a Domingo. Kasta kadi? No adda problemam, ibagam laeng kaniak. Addaak a kanayon a mangtulong kenka. Agyamanak iti kinaanusmo kaniak, Rolly. Awan aniamanna, basta sika. Damagek man, Grace. Aklonem kadin ti panagayatko kenka? Nakasaganaak a mangsango iti aniaman a parikut a dumteng kadata. Rolly, willing ka kadi a mangdanggay kaniak iti problemak iti pamiliak? Wen, Grace, nakasaganaak a kanayon. Agyamanak, Rolly. Ket aklonek ngaruden ti panagayatmo kaniak. Oh, agyamanak, Grace. Ay-ayatenka unay. Kastaak met, Rolly. Ay-ayatenka met. Uy, friend, agpudnoka man kaniak. Dakayo kadin ken ni insanko a Rolly? Wen, Rowena. Inaklonkon ti panagayatna. Ay, no kasta ngarud, agbalinkan nga ipagko, Grace. Ala ket, no kayatnak la ketdi, friend. Nalpas kadin ti trabahom, Grace? Wen, Rolly, agsaganaak laeng, ta agawidak metten. Itulodkan. Amangan no adda masabatmo dita a loko-loko. Wen, sige ngarud. Agyamanak, Rolly. Nay, addaka met gayam, anakko. Nay, kaduam met gayam ni Rolly. Wen, nanang, intulodnak. Naimbag a malemyo, auntie. Kasta met kenka, barok. Ay, adda man damagek kadakayo. Ay, agayan-ayatkayo kadin? Wen, nanang. Nobiokon ni Rolly. Ay, kasta aya. Ay, ket naragsakak a para kadakayo a dua. Maymayat sa met no agkasarkayon, tapno agsimpakayo metten. Ah? Saan ngata a nasapa unay, nanang? Naanus ken nagaget ni Rolly, anakko. Ammok nga ay-ayatennaka. Dinaka baybay-an. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Ken maysa, mapmapanen ti tawenyo. Graduate kayo payen iti kalendaryo. Agyamanak iti panagtalekyo kaniak, auntie. Dikay agdanag. Ay-ayatek unay ti anakyo. Ngem, Rolly, kasanon ti pamiliak no? Dika madanagan, Grace. Ay-ayatenka unay. Isu nga ipategko met ti pamiliam. Agyamanak ngarud no kasta, Rolly. Congratulations kadakayo a dua, Grace, Rolly. Agyamanak, Uncle Dencio. Ken agyamanak iti panangpadakkelyo kaniak a nasayaat. Congrats, pare. Sa wakas, nakagraduate ka iti kinapaak. Agyamanak, pare. Congrats met kadakayo, insan. Friend! Agyamanak, friend. Agyamankami, insan. Ala, baket? Panawankayo pay ngarud, a. Ta mapanak manen agubra. Wen, lakay. Agan-annadka, ha? Madmadi kadi ti riknam, Grace? Wen ngarud, Uncle. Ken makapakuarak metten. Mabiit la ngarud ta awagak ni Rolly. Atay. Oh. Hello, Uncle. Apay nga immawagkayo? Umayka, ta ipanmo idiay ospital ni Grace. Madmadi kano ti bagina. Lakay, 6 weeks kanon a masikogak. Ngem masapul kano nga aywanak ti bagik. Maselanak kano nga agsikog, kuna ti doktor. Ha? Kasta kadi? No kasta, masapul nga agsardengkan nga agtrabaho tapno maaywanam ti bagim ken ti agbalin nga anakta. Ngem, kasanon nga iti panagpaagas ni Manong no sumardengak nga agtrabaho? Dimo pakadanagan dayta. Siakon ti makaammo iti amin. Agyamanak ngarud no kasta, Rolly. Rolly, kasapulantayon ti bakod a proteksiontayo iti uneg ti usok, ta di, umay manen ti panagtutudo. Wen, Uncle. Ibagak ken ni George, ta rugianmin inton bigat. Alla, lakay, apay talaga a mapanka latta agtrabaho? Uray agbagbagyo? Masapul a mapanak, baket. Amangan no magaburan diay usokmi. Dika agdanag. Agan-annadak, baket. Ala ngarud, lakay, a. Basta agal-alwadka a kanayon, wen. Pare, napigsa unay ti tudo ken angin. Apay nga ituloyta pay laeng ti sumrek iti usok? Kasapulan, pare. Tapno saan a masayang ti nagbannogantayo no magaburan laeng. Ala, isimpam dayta tali. Ipauy-uymon. Umunaakon a sumrek. Ta sumarunoka met, pare. Wen, pare. Sige. Agan-annadka ngarud. Hello, Uncle Dencio. Apay, nakaawagkayo man? Umayka ditoy ospital. Nagaburan ni Rolly. Isu nga intaraymi ditoy. Ania? Sige, sige. Umayak a dagus, Uncle. George, ania kano ti kasasaad ti asawak? Saan a nalasat ti pannakagaburna iti daga ken bato. Ania? Diyos ko! Rolly! Apay a pinanawandakami metten? Kasanon ti anakta? Grace, adda kiddaw ni Rolly sakbay a nauyos ti biagna. Ania kadi ti kiddawna, George? Naragsak kano a mangi-donate iti kidney-na ken ni manongmo. Ania? Lakay, addakami manen. Mailiwkami unayen. Kaduak ni Manong Ringo ken ti anakta a ni Ronron. Ammom, karuprupam unay ti anakta, Rolly. Agpadakayo a natangos ti agongna. Sapay la koma ta kanayondakami a bayabayen. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ara, sabong, para kenka. Saanak pay la a natay, sagsagutannakon iti sabong? Ne, saan nga... Diak kasapulan dayta a sabong. Idiay sementerio ti pangipanam iti dayta a sabong. Kababain ti kasta nga ar-aramidem, Ara. Ania laengen ti sawen ni Loreto iti kasdiay nga inaramidmo? Uray met asino a babai a di adal a kas kaniak a nanang, imposible a di agpungtot iti kasdiay a klase ti lalaki. No dimo kayat ni Loreto, kasaritam iti nasayaat. Saan a kasta a basbastosem ketdin diay tao, Ara. Mangibabainka iti kasta nga aramidmo. Oh, di sikan ti makiasawa kenkuana no kayatmo, Manang Melita. Ha? Huston, ikkatem man ti kasta nga ugalim. Natangsitka a sumungsungbat, Ara. Saan a nasayaat ti kasta nga ugalim. Makapasuronkayo met ngamin. Isakityo la unay daydiay nga agtataho. Di adalak, ngem maysa la nga agtataho ti pakiasawaak? Yaks! Never! Ara! Taho! Ay, ayabam man ni Loreto, ta gumatangta iti taho a lakona, Ara. Makapangpanganak ket. Taho! Sikan a ti mangayab no kayatmo. Yak! Makabakbakkuanak no siak. Makapadur man la ngaruden diay lakona. Pati diay aglaklako, kadiri, yak! No dimo kayat, saan laeng. Dikan sumanao dita, Ara. Aniaka kadi? Loreto! Taho man ditoy! Naimbag man ta dimo pay malagip ti agawid idiay lugaryo, Loreto. Na-enjoymon sa metten ti nagbakasyon ditoy lugarmi. Dinak pay ngamin palubosan ti ulitegko, ta awan ti kaduana. No sumangpet ti anakna nga aggapu idiay abroad, saakto kano agawid iti lugarmi, Melita. Ah, kasta kadi? Ay, wen, adda kadi ni adingmo? Ay, adda. Ngem nagpupok iti siledna. Di met la rummuar daydiay no ayabak. Kasta kadi? Pakitedmonto man la kenkuanan daytoy, Melita. Oh. Ni, nabalkot met a regalo. Ah, Loreto, panagkunak, sardengamon a pagdatdatonan diay kabsatko. Kababain ngamin unay kenkan. Bastosennaka ngamin unayen. Okay laeng, Melita. Ammok a maawatannakto met laeng ni Ara. Amangan no ita laeng daydiay, masursuronakto met la siguro nga ayaten. Ay, dakamin ti mababain gapu iti ar-aramiden ni Ara. Pasensiaam la koman ti kabsatko, ha? Wen, awan problema iti dayta. Basta pakidanon la koman kenkuana nga ay-ayatek latta, nga uray kasdiay ti kinasupladana, ha? Ha? Naglukokan, Ara? Apay nga imbellengmo ti regalo ni Loreto kenka? Ibasurakto pay. Dika man agkasta-kasta. Nagrigrigatanna la ketdi a ginatang daytoy. Ta no diak agbiddut, ta inginginaen a magic pillow daytoy. Ay na, diak pagtatakkonan ti regalo ti maysa nga agtataho, manang. Sikan a ti mangidulin iti dayta no kayatmo. Agayat la unay ni Loreto kenka. Kasta ti kunana kaniak. Ha! Dimo man sangkaulit nga ibaga dayta, Manang Melita. Masuronak, madadael laeng ti aldawko. Adda ni Loreto. Sarungkarannaka kano? Sanguem kadi? Saan. Ania koma a gapu a sanguek ngay? Diak pagan-ano, Nanang. Uray, ta adda met ni Manang Melita a kasarsaritana. Ara, ammom, dayawek man ti kinasingpet ni Loreto, anakko. Nadayaw a baro, nagaget, ken madlaw a natakneng a lalaki. Ni Manang la koma ngaminen ti armenna, saan ket a siak. Feeling met ngamin dayta a lalaki. Nagadu nga armenna, siak pay laeng. Ha? Ammona koma met a nga ibagay ti kinataona iti armenna. Tay padana koma a vendor laeng, saan ket a siak a nakaturpos iti kolehio. Nalabes dayta a kinamanagtagibassitmo, Ara. Pudno a nakaadalka, ngem saanka met a board passer. Kasano a makatrabahoka? Wen kadi, dikay madanagan, ag-take-akto manen iti board exam. Patiek a makapasaakton, Nanang. Ala, sumrekka, Mani. Pasensiakan a, ta nailet laeng ti siled nga ab-abangak. Okay laeng. Saanak met a naarte, Ara. No kasta, agmaymaysaka laeng ditoy dagusmo? Wen, Mani. Kasta kadi. Ara, I love you. Ara. Mani, amangan no mailaw-anta. Ania koma? Ikasarka met. Dika baybay-an, Ara. I love you, Ara. I love you too, Mani. Ara, I love you. Addaak manen, Ara. Ay na, na-miss-ka unay, Mani. Maysa aldaw la a saanta a nagkita. Ngem kailiwka unayen. Isu ngarud nga immayak. Ta ammok a kailiwnak unayen. Ala, irikepmo a dagus ti ridaw. Ta amangan no adda makakita kadata. Ania koma no adda makakita kadata? Agpadata met a single. Kua. Ammom met dagiti tattao. Nalaingda nga agtsismis no adda makitata. Diak kayat a tsismisendata, Ara. Maturogka kadi ditoy dagusko ita? Saan. Ta adda pay aramidek idiay balay. Ay, kunak no makaduaka ita a rabii. Dika madanagan. Ta inton agasawatan, saantanto nga agsingsina. Agkuykuyogtanto kanayon. Sabagay met ketdi a. Ammom, diak mailadawan ti kinaragsakko. Ngamin, padak a professional ti nagbalin a nobiok, ken agbalinto nga asawa. No kasano ti kinaragsakmo, nakarkaro pay kaniak, Ara. Ngamin, kas kenka ti nagbalin a nobiak. Dinakto ngata isukat iti sabali. Apay koma nga aramidek ti kasta? Ay-ayatenka, Ara. Isu a diak maaramid ti ibagbagam. Sungbatamon a, Mani, please. Oh, apay ngata a dina sungbatan ti cellphone-na? Nakaturog ngata. Nabatina ngata ti cellphone-na. Wenno ania? Ha? Out of coverage metten. I-dial-ko manen. Awan a talaga. Naiddepen ti cellphone-na. Apay ngata? Kunana ngamin a kuyogannak nga agawid idiay balay, ta nalpasen ti review-mi. Apay ngatan? Talaga nga awanen. Dinak rep-replyan ni Manny. In-text-ko pay kenkuana nga agkitakami ditoy terminal ti bus. Ngem awan ditoy. Apay ngata? Ania ti aramidek? Ara! Ara! Agyamanak, Manny. Kunak la no linipatnakon. Thank you. Pasensiakan, ha. Makumikumak ngamin. Ta adu ti dimteng a sangailimi. Kasta kadi? Ket kasano? Agawidak ita. Sumurotka kadi kaniak? Sorry. Awan ngamin kadua ni Mama a mangasikaso kadagiti sangailimi. Inton maminsan pay la a bigat ti awidda. Kasta kadi? Sumarunoakto laengen, okay? Ammom ngarud ti pangsurotam kaniak. Nalaka laeng dayta, Ara. Nalaka ti agsapul. Basta itedmo kaniak ti address-mo, ha? Ta mapanakto no makaawid dagiti sangailimi. Okay? O sige, umawagkanto, ha? Wen, Ara. Promise. I love you. I love you too. Urayek ti umaymo iti lugarmi, ha? Ta yam-ammoka kadagiti dadakkelko ken ti kabsatko. No kasta, kanayon latta ditoy balay daydiay nga agtatao nga uray idi awanak, Nanang? Wen a, ta ammom met a sukina ni manangmo iti lakona a taho. Isuda a ti kanayon nga agsarsarita. Ti ketdi kunana, siak ti gagarana. Ngem malasna, ta addan ay-ayatak. Ha? Aniat' kayatmo a sawen? Addan nobiom? Wen, Nanang, padak met la a professional. Ania? O sige, Nanang, ta innak agload, adda awagak. Ha? Sika? Apay, aniat' gagaram? Kua. Agpasiarak koma, Ara. Sorry, ngem makiasawaakon iti mabiit. Addan nobiok, Loreto. Isu a sardengannakon. Mabalin? Oh, Loreto! Sumrekka! Umayka! Thank you, Melita. Ala, panawannakamin ken ni Loreto ditoy salas, Ara. Adda napateg a pagsaritaanmi. Ara, aniat' mapaspasamak kenka? Itay pay la parbangon a bakkuarka a bakkuar. Apayen? Masikogak, Nanang. Agduan a bulan ti in-inawek. Ania? Masikogka? Nakaalaam iti sikogmo? Ni Manny, professional met la a kas kaniak, Nanang. Naam-ammok idiay siudad. Ket ayanna ngaruden? Inawagamon? Imbagam ti kasasaadmo? In-text-kon, ngem awan sungbatna. Ania? Ket kasano ngarud itan? Mapanta idiay siudad, ta inta sapulen ti ibagbagam a nobiom. Kua, Nanang, diak ammo no sadino idiay siudad ti balayda. Diak pay ket ammo no balayda wenno agab-abangda laeng. Ania? Ay sus, kasano ngarud daytan, anakko? Ne, addan sadiay kabsatmo a naggapu idiay ili. Ha? Kaduana met ni Loreto a dimteng, Nanang. Naggapuanda ngata? Ken apay a nagkuyogda? Nanang, adda ipudnomi ken ni Loreto. Loreto, sikan ti mangibaga. Nana, agayan-ayatkamin ken ni Melita. Ha? Wen, Nanang. Nabayagen nga adda nagkinnaawatanmi. Inlimedmi laeng kadakayo ti relasionmi. Ha? Ngem saankami pay la nga agkasar ita. Ngamin, leppasen kano pay ni Loreto ti maysa a semestre iti kolehio a dina naileppas. Apaman a makagraduar, isunton ti panagkasarmi. Ha? No kasta, nagadalka idi iti kolehio, barok? Wen, Nana. Ngem diak naileppas, Ta nagsakit idi ti inak. Isu a nagurnongak iti pagtuloyko nga agadal. Maysa laeng met ketdi a semestren a. Ket apaman a makagraduarak, ikasarkonton ti anakyo, Nana. O, nakapasngaykan, Ara. Ngem agingga ita, di pay nagpakpakita a pulos ti nobiom. Makumigom ngamin, Manang. Dina la maisaparen ti maysa nga aldaw a panangsarungkarna kadakayo iti anakmo? Umayto met laeng daydiay, Manang. Ay ket, sapay la koma ngarud, Ara. Happy graduation, honey! Agyamanak, Melita, honey. Sika ti maysa nga inspirasionko. Isu a nakaturposak. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met, honey. Dawatentayo ti Dios a sapay la koma ta maipasak ti board exam ket maaddaanak a dagus iti trabaho. Wen, Loreto, ken ammok a kabaelam dayta. Makapasakanto, honey. Oh, apay nga agsangsangitka, Ara? Ania't mapaspasamak kenka? Nanang, diak manen nakapasa iti board exam. Ania? Awanen ti namnama. Maudin daydiay a chance ko nga ag-exam para iti board. Ngem diak met latta naipasa. Kasano pay itan, Nanang? Anian, anakko? Ala, talaga siguro a saanmo a gasat. Saan a bale, ta makasapulkanto pay met siguro iti trabahom, nga uray saanka a board passer. Ti maysa pay a pagsangitak, ti ama ti anakko, linipatnakon. Diak ammo ti pangsapulak kenkuana idiay siudad, Nanang. Kasanokami pay itan, Nanang? Ala, agrubbuatka, ta inta sapulen ti nobiom. Kuyoganka, anakko. Ngem, sige man ngarud, Nanang. Ditoy idi ti ayuyangmi ken ni Manny, Nanang. Ngem diak ammo no sadino a banda ti balayda ditoy. Agdamagta kadagiti tattao ditoy, anakko. Diay aglaklako iti barbecue. Agdamagta kenkuana. Wen, Nanang. Excuse me, kabsat. Mabalin ti agdamag? Ania daydiay, kabsat? Am-ammoyo kadi daytoy a tao? Daytoy ti ladawanna. Manny ti naganna. Nay. Apay, adda kadi met atraso ni Manny kadakayo, kabsat? Ha? Ay, kua. Adda la koma napateg nga ibagami kenkuana, kabsat. Ay na, kabsat, nakabaluden. Natiliwan ngamin nga agar-aramat ken aglaklako iti maiparit nga agas. Isu nga imbaluddan. Ania? Kasta aya. Ay, sige, kabsat. Agyamankami. Agawidtayon, Nanang. Anian? Unayen a gasgasatyo iti apokok, anakko. Ania kayatmo aya met? Dimo met kayat ti aggatas? Ay! Tungtutennak a talagan! Dimo ta anakmo. Awan ammo dayta, Ara. Kasano? Nakamangmangit! Dina met ngarud kayat ti aggatas! Nabannogakon a mangisalsala kenkuana! Ala, ala, sublatanka a mangisala ken ni baby. Umaykan, baby. Huston wen. O, di simmardengen nga agsangit. Ay, umanungetkanto met. Siempre, makigtot ti anakmo. Apay nga ung-ungtam aya? Mano nga aldawen nga umanungetka, Ara? Pasensiakayon, manang. Ngem aburidoak ngamin. Awanen paggatangko iti gatas ti anakko. Ta awan met ti amana a mangsuporta koma kenkuana. No aniaman ti kasapulam, ibagam kadakami ken ni Nanang. Sidadaankami met a mangtulong kenka. Mabainak, manang. Ngamin, linamutko amin a sinasaok iti kallabas. Mababainak unay kadakayo. Nangruna ken ni Loreto a nobio. Ay na, lipatemon ti napalabas. Awan met ti sabali a mangtulong kenka no saan a dakami a kapamiliam. Ken wen gayam, agkasarkamin ken ni Loreto iti mabiit. Nakaap-apalka, manang. Ngamin, nasingpet ni Loreto a pakiasawaam. Ket ita pay laeng, kablaawankan, Manang Melita. Agyamanak, adingko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nagam-ammoanyo iti nobiam, Danny? Katrabahoak, Mama. Ania? Napintas ken nasingpet ni Myra, Mama. Wen, napintas, ngem balo met la a kas kenka. Ken ti rigatna, adda met maysa nga anakna. Awan makitak a dakes iti dayta, Mama. Adda. Apay, dimo mapanunot, anakko? Biagem ti saanmo met a kapkapin-ano nga ubing. Mama, adda maysa nga anakko. Adda met maysa nga anak ni Myra. Agpadakami laeng iti situasion. No makinobiaka diay balasang, saan ket a padam a single parent. Narigat ti kasta. Uray koma no awan anakna. Mama. At least, no balasang ti asawaem, maipamaysana ti atensionna kenka ken ti anakmo. Ni Myra ti ay-ayatek, Mama. Basta, diak kayat daydiay a para kenka. Ulitek, Danny. Balasang ti asawaem, saan ket a padam met la a balo. Nasakit man para kaniak. Ngem nasaysayaat siguro no waswasentan ti amin iti nagbaetanta, Danny. Ania? Apay a kasta met ti ibagbagam, Myra? Kunak man no ilabanta ti ayan-ayatta. Kunak man no ay-ayatennak. Ay-ayatenka. Ngem, diak mabalin nga ideldel ti bagik iti pamiliam. Saanak a welcome iti pamiliam. No kasapulan nga agtarayta, aramidenta. Tapno saanta la nga agsina. Ay-ayatenka, Myra. Ay-ayatenka met. Ngem dinak kayat ti inam para kenka. Awan ti maaramidan ni Mama. Siak ti maseknan iti daytoy. Saan nga isu. Basta awan ti sumuko iti ayan-ayatta. Pangaasim. Ania kadin dayta nga ar-aramidem, Nilda? Saanen nga ubing ni Danny tapno inaknakemam ketdin. Ay, basta! Diak kayat a padana met la a balo ti asawaenna. Uray koma no awan anakna. Ket uray met ni Danny, adda met maysa nga anakna. At least ni Danny ta lalaki, ngem ni Myra ngay, babai. Ay, ania koma met ti dakes iti dayta ngay? Basta man diak! Ha? Ni Cecil ti kayatko nga asawaenna. No talaga a kayatna ni Cecil, o, di pay la koma nga inaremna. Ngem awan sa met ti riknana kenkuana, ta dina met pulos inarem. Wen a, ta mabain. Ania't ammom, amangan no daydiay a Myra ti nagarem iti anakta? Ania? Isu a kasaritakto ni Cecil. Naimbag daydiay ta balasang, ken anak ti amigak daydiay. Kaalaak ti inana. Balasang ti asawaen ni Danny. Saan ket a nalasang. Ag-out of town kami ken ni Papam, iho. Isu a mabatika ditoy balay. Ket ti anakko, Mama, ibatiyo kadi? Ikuyogmi, ta adda met ngarud trabahom. Mano nga aldawyo iti papananyo, Mama? Dua wenno tallo nga aldaw siguro, iho. Okay, Mama. Oh, saanakon a sumurot, Nilda. Ay, sumurotka. Asino ti agmaneho iti kotse ngay no dika umay? Agcommute-ka laengen a. Ibatimon ti apokot a, ta siak ti mangaw-awir. Ay saan! Kailiwko ti apokok no diak makita iti sumagmamano nga aldaw. Basta sumurotka, ta sika ti agmaneho. Rabiin a, i-shutdown-kon ti computer-ko, ta maturogakon. Rabiin, ngem adda pay la umay. Asino ngata dayta aya? Innak man kitaen. Asino dayta? Siak, Danny. Ha? Boses ni Cecil. Apay ngata? Umayak man, Danny. Cecil, nabartekka. Saan. Nakainumak laeng. Apay, ania't masapulmo? Adda la ibagak. Importante a banag. Sige, sumrekka ngarud. Danny, maturogakon ditoy, ha? Ha? Diak kayat agawid idiay balay. Dinak rakupen. Ibbatannak. Danny, idi pay la nga agayatak kenka. Dika man la maurayen nga agpudno kaniak. Isu nga inturturedkon ti agpudno. Ay-ayatenka, Danny. Ania? Ay-ayatenka, kunak. Ania ngay met ti sungbatmo iti dayta? Ladingitek. Ngem addan kaayan-ayatko, Cecil. Basta ay-ayatenka, Danny. Isagutko ti aminko kenka. Kas pammaneknek iti kinapudno kenka. I love you so much, Danny. Cecil. Good morning, honey. Nailaw-antan. Sigurado nga inton umay a bulan, masikogakon. Ania? Masapul nga ikasarnak, Danny. Oh, agsaoka met a. Saan a pasig a sennaay ti isungsungbatmo kaniak. Nakabasolak iti nobiak. Awan ti nagbasolam, ta saanmo nga asawa daydiay. Malaksid a no asawam ta isu, ngem nobiam pay laeng met. Kasano ngata daytoyen? Danny, dimo kunaen a dinak ay-ayaten. Laglagipem. Saan la a namnaminsan ti panangibalikasmo kaniak iti I love you idi rabii. Namin-adu a daras ti panangibagam iti I love you kaniak. Naka-record daydiay. Kayatmo ta ipangegko kenka? Ania? Naka-record? Wen. Denggem, ta bilangem no namin-ano nga imbalikasmo ti I love you. Ay, saanen. Dimon ipangeg. I-delete mo ketdin. Ay, saan a mabalin. Diak i-delete ta pammaneknekko daydiay a talaga nga ay-ayatennak, Danny. Makaammo ditan. Basta agtaraytan, Myra. Saan. Ikasarmo daydiay a babai. Ta addan napasamak iti nagbaetanyo. Diak ay-ayaten daydiay. Sinulisognak laeng. No talaga a napudnoka kaniak, saanka basta pasulisog iti daydiay a babai. Myra, sorry. Pakawanennak koma. Nalaka ti mangibaga iti sorry. Ngem narigat ti mangaklon iti inaramidmo, Danny. Nagsakit unay para kaniak. Sika ti ay-ayatek. Agsinatan! Adda napasamak iti nagbaetanyo iti daydiay a babai. Sigurado a dinakan sardengan daydiay. Nangruna no agsikogen. Myra, sika ti ay-ayatek. Waswasentan ti amin kadata, kunak met. Agpakpakaasiak. Agparintumengak iti sangoana, Myra. Ikkannak koma pay iti maysa a gundaway. Diak kabaelan ti mayadayo kenka. Sika ti ay-ayatek. Ladingitek. Ngem daytoy laengen ti ammok a pamuspusan. Tapno agulimek metten ti panunotko. Ipamaysam laengen ti atensionmo iti daydiay a babai. Agsinatan. Ay-ayatenka, Myra. Dinak koma met pasakitan a kastoy. Siak ti rumbeng a mangibaga iti kasta. Ta siak ti pinasakitam. Narukopka gayam. Isu nga agsinata laengen. Myra. Papanam ngaruden, iho? Iti balay ti gayyemko, Papa. Kasanon ti trabahom? Pumanawakon iti kompania a pagpapayak. Sumapulak iti sabali a pagtrabahuak. Ta diak kabaelan a masaksakitan tunggal makitkitak ni Myra. Iho. Basolko, Papa, ta nagpasulisogak. Ket kasanon ni Cecil, anak? Kasanon no agsikog? Basta awan pay la ti ammok nga isungbat ita, Papa. Agpakniak pay laeng tapno makapanunotak a naimbag. Makitam ti bunga ti aramidmo, Nilda. Aramidko manen nga. Dika agindidi-ammo. Ammok a nagtulaganyo dayta a banag ken ni Cecil. Ania koma ti dakes iti dayta? Wen, nagballigikayo iti planoyo. Ngem kitaem ti bunga ti aramidyo a dua. Pimmanaw la ket ngaruden diay anakta. Agsublinto met laeng daydiay. Kasano a masiguradom dayta? Basta, agsublinto met laeng. Nangruna no agsikogen ni Cecil. Pagnaedekon ni Cecil ditoy balay, imposible a saan a makonsensia diay anakta no agsikogen ni Cecil. Agsublinto met laeng daydiay ket pakasarannan ni Cecil. Hello, Mama. Agawidkan ditoy balay. Masikogen ni Cecil. Ania? Agawidkan, Dani. Pangngaasim. Maasika koma ken ni Cecil. Agur-uray ditoy balay. Ladingitek, Mama. Diak agawid. Suportarak ti ipasngaynanto. Basta diak kayat ti agawid. Ta saanko nga ay-ayaten dayta a babai. Masikogen ni Cecil. Pakasaram, anakko. Basta diak kayat. Iti ania a gapu nga ikasarko, ket diak met ay-ayaten, Mama? Imposible nga awan riknam kenkuana, ket adda napasamak iti nagbaetanyo. Sinulisognak laeng, Mama. Ulitek. Diak pagtallikudan ti responsibilidadko iti putotko kenkuana, Mama. Ngem diak mabalin nga ikallaysa, ta saanko nga ay-ayaten. Naipasngaykon ti anakta. Ngem talaga kadi a dinak maayat, Dani? Ladingitek. Diak mapili ti bagik, Cecil. Ti laeng anakko ti makagapu no apay nga umianak ditoy. Nagrigat gayam ti aguray iti awan. Isu a sige. Diak mabalin nga ipilit ti bagik. Pumanawkamin iti anakta ditoy balayyo. Agsublikan ditoy. Dika agdanag. Diak ipaidam ti anakta. Nawayaka latta a mangsarungkar kenkuana. Ha? Dani? Wen, siak ngarud. Sinapsapulka. Dinak kadi pastreken? Ay, saanen. Ditoyen ayan ti ridaw ti pagsaritaanta. Apay nga addaka? Amangan no maammuan ti asawam nga addaka ditoy. Saanko nga asawa daydiay. Pimmanawen idiay balay. Please, Myra. Urnosenta koman ti amin kadata. Ta awanen ti lapped. Pimmanawen daydiay a Cecil. Ladingitek, Dani. Ngem addan asawak. Ket masikogak payen. Agduan a bulan. Ania? Umadanin ti panagkasarmi. Ket no kayatmo ti dumar-ay, umaykanto. Welcome ka a mangsaksi iti panagkasarmin iti nobiok. Ania? Dani, iho, husto koman dayta. Nabartekkan. Itayka pay la nga agin-inum, anak. Apay nga insukatnak ti babai nga ay-ayatek, Mama? Apay! Iho, panagkuna, saannaka nga ay-ayaten ni Myra. Isu a nakiasawa iti sabali. Ay-ayatennak ni Myra, Mama. Isu ti kayatko nga ikasar. Ay-ayatek ni Myra. Ngem apay a kastoy ti nagtungtungpalanmi? Apay! Rabiin ngem awan pay laeng ti anakta. Sadino man ngatan ti napnapananna? Wah, diak ammo. Ngem amangan no nabartek manen daydiay no sumangpet. Dina met inusar ti luganna a rimmuar. Ammok lattan a mapan agbartek daydiay, basta dina inaramat ti luganna. Anian, kanayon ti panagbarbartekna. Saan a sigud nga agin-inom. Ngem manipud napaay ken ni Myra, nagbalinen a kasdiay. Ay. Kas ang biagko, intedmo a kalag-amak. Addan ti anakta. Daguston payen, uray no Kaasi met ti anakta. Agsangit manen. Ala, inta sabten ni Dani. Dani, iho, ita ta namunawanka. Agsaritata koma, anakko. Mama. Saanka a sigud a kasta. Awan a pulos bisiom idi. Ngem ita, dandani inaldaw metten nga agbartekka. Pasensiakayon, Mama. Panagriknak ngamin, ket kasla awanen ti serserbi ti biagko. Ammok a gapu ken ni Myra ti pagkaskastaam, anakko. Isu a pakawanennak koma. Dakkel ti basolko gapu iti inaramidko. Dinadaelko ti relasionyo iti sigud a nobiam. No saan a gapu kaniak, nalabit, dakayo ti nagkatuloyan. Ket nalabit, saanka a kasta ita. Naragsakka koma iti sidong ti nobiam no dakayo ti nagkatuloyan. Mama. Pakawanennak, anakko. No ammok la a kastoy ti ibunga ti amin, diak la koman inaramid ti kasdiay. Impamuspusak ti amin tapno agsinakayo iti nobiam. Nagballigiak, ngem diak ninamnama a sika met gayam ti agbalin a kaasi gapu iti aramidko. Isu a pakawanennak koma, iho. Ala, lipatenyon daydiay, Mama. Ikarigatak ti manglipat. Pilitek nga iwaksi ti panunotko ti sigud a nobiak. Ta naamirisko a siak met la ti agbalin a nakakaasi no saanak nga ag-move on. Lipatentayon ti napalabas, Mama. Mangabaruanantayon. Mama, adda kaduak a simmangpet. Ni Eileen. Eileen, isu ni Mama. Naimbag nga orasyo, Nana. Agmanoak. Kaasiannaka ti Dios, balasangko. Ala, sumrekkayo. Iti uneg ti pagsasaritaantayo. No kasta, ikasarmon ti nobiam, iho? Wen, Mama. Nasingpet ni Eileen. Ken nanakem a balasang. Wen, iho. Dimon ibinsabinsa nga ibaga ti napintas a galad ti nobiam. Ta nadlawko met dayta kenkuana. Ken maysa, awanen ti rumbeng a pagdanagam, anakko. Ta saanakon a makibiang iti dayta. No asino ti kayatmo nga asawaen, adda kenka dayta. Saanakon a makibiang. Saanen a siak ti agpili iti agbalin nga asawam, anakko. Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan gapu iti inaramidko iti kallawes. Mama, lipatenyon ti napalabas. Ngamin, naaklonkon ti amin. Talaga siguro a saan a dakami ken ni Myra ti naikari para iti tunggal maysa, Mama. Wen, iho. Talaga siguro a ni Eileen ti inted ti Dios a para kenka. Isu a sige, tulagentayo ngaruden ti panagkallaysayo, anakko.